Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inda ibasa ti Galacia Kapitulo 6, versikulo 10. Ngarod no adagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag, ama ipaay kadagiti amin at tao, nang rona kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Wanya Marga, nakapalas ka din? Mapantan? Wan, Anton, nakasagana akon. Nagbayag ka? Takasanumat ngamin, nagadupay lang ay kabkabil mo iti bagim. Nagaduwa burluloy mo. Bay anak ka di, Anton. Tati kayat ko kat napintasak iti imatang dagiti tattao. Ay na, sana tilangam ti importante. No di ka ti maitulong takadakwada. Alangarudan, mapantan. Itay pa'y nga agururay ni Nato a driver. Agyaman kami unay kada kayo, Don Anton. Gaputada kayo gayam tinaggapuan dagiti na itad kadagiti tattao abagas, kenda dumapay. Wen Gilbert Barok. Takaasimot dagiti adda ditoy a nag-evacuate gapo iti bagyo. Ado tinawanan iti balay, ken adapay dagiti natayan. Ay, awan nga rod. Ket nalaos ti yaman mi, Don Anton. Gaputadakkel tina itulong nyo kada kami. Kasta talaga, Barok. Tumulong tayo latta, aging gakabaalan tayo ti tumulong. Don Anton, Agtitinulong tayo latta. Ala, Gilbert. Panawan kan ditoy, takasaritak dagiti dadumapay, ha? sige lang, Don Anton. Nato, apay nagbayag ni Anton di tayan dagiti nag-evacuate. Diyak mo, ma'am. Nalabit ka sarsarita na dagiti tattao dita. Ta sigurado, ma'am. Ado man yung tagkasapulan iti tulong. Ay, ni Anton talaga. Saysayangan na lang ti kwartana. No para kanyak, tiyak kaya tasayangan ti kwartak ka dagiti oportunista tattao. Day talamang namnama iti tulong ti amuda. Saan mat ngayon kapilitan na tulungan nyo ida, ma'am? Nadamay tulong nyo, di mayat. Ngam na awan, pasensya. Isumat! Ngam ni Anton. Adala nga rudan maitulong na. Di pa'y la pumanaw ijay. Doon niya pa'y lang amintar aramidan na ijay evacuation area. Uwan, Don Anton. Naawa na nitigasat nila kay ko. Gapo tayong guyod tay dagaan agragaay. Isungawanan. Ala, kabsat. Anya ngay nga rod. Kunauntan na nalabit at di talang tinagpatinggaan ti biyag ti asawam. Wen nga rod. Iso nga ita. May siya na malamlamayan. Ala, patib karam ti pakinakam mo, kabsat. Katnuan yaman ti may tulong ko, ibagam lang kanyak, tatumulong ha. Ay, agyaman naklaunay, Don Anton. Talaga nagpigsa ti bagyo alimabas. Kat ado ti dinadaal na. San lang ang mabalay kan mula tinadadaal. At dapay tao anatay, gapu iti nagpigsa a bagyo. Wen nga rod, Don Anton. Kas kanyak, naawa na anak iti asawa. Kanaawa na nagpaiti balay. Gapot na dinalapos ti bagyo. Nagbayag ka na kisarsarita ka dagiti tattao. Akas lakit din nagtaray ka a mayor iti kastangar aramidam, Anton. Marga, kunak man no makipagladingit ka kadagiti tattao. Saan mo't gayam? Tadi ka pa'y rimwar dito'y lugan. Iti anya aga po a makipula-pulak ka dagiti tattao. Ha! Diyak kayat ti marugitan. Ala, intayon nato. Agturong tayo itay jay simbaan.
Unsar? Hintay kasaritan ni Padre Diego, may papan kadagiti tattawa kim mamang ije simbaan. Anton, agor-ura yan kanyak dagiti tattao akamadyong ko. Itulod pa ije pagsusugalan mi. Sakbayamapan kayo ije simbaan. Alan na to, pagandara mo ti kotse. Unsar? Ala, itulod tapay ni Marga ije papanan na. Sakbay ang mapantay ije simbaan. Unsar? Saan ko ngayon pakpakaam mo tiyo umay ko, Papa? Tapno masorpresa kayo. Ala iha, nasaya at nga rotay may ka. Gaputa si ka ti kadwa ka tumulong kadagiti kakabsat a biktima ti bagyo. Wan nga rod, Papa. Nadamag ko day ta iti kaadak ijay Cebu. Kan talaga mat ngamin anagpigsa tinaglawas a bagyo. Huwan nga rod, ado tinadadaal a babalay. Kan adapay natay, gapo iti bagyo. Wan nga rod, Papa. Wan gayam. Ayan ni Mama. Ay na, at dayjay ayan dagiti pada na amanugal. Kadagiti ko kumarin, eh? Wan iha, Ay, ni Mama talaga. Tadi na maikat ti kastang aramid na. baybayamon ni mamam. Ang mamok, dumteng tumot lang ti kanito ang makamiris. Sapay ko, Ma, Papa. Ala iha, agyaman nagtaimay ka. Kat tulungan nak. Gaputa dalat ta dagiti agkid daw iti tulong ko. Isu at tulungan nak. Tapno maipaay talat ta dagiti tulong akasapulan da. Areglado, Papa. Diyos ko, naitabo ng dagiti agamag. Kat agmay-may sak itan ni tiday ti abiyag. Kasanuag pa itan nga agbyag. Kat pulos nga awan ti amin kanyag. Makipagnanaedag pa'y laeng iti balay tinanga si kanyag. Diyos ko, tulungan na ko, Ma. Tapno na tip karaklat ta. Kapsat, itayak pa'y laeng diti likodam. Nagkarkararagak mat iti apo. Ket idinalpasak ang nagkararag, nakita ka nga agsangsangit. Siyak ni Elena, ti anak ni Don Anton. Kasta ka di, Ma'am. May saka kadimat a biktima tinapalabas a bagyo, Kapsat. Wan, Ma'am. Kat nagkas ang launay tinapasamak. Kasla diyag kabalan. Kasla awanan titipkar ko. Kat kayat ko matenti matay. Dito'y tibalay mi manang Susan. Kat saan ka ngagbabain, ha? Ha? Kwa? Ti kayat ko, agyan ka dito'y balay mi. Total, kat awan matipagyanam ako nam. Kan makipagnanaad ka laang iti amom. Kan aduda iti day di abalay. Iso apanag ko na, dito'y kalatan nga agyan. Ngam. Tulong mi kan kadayta, manang Susan. Kat pagsaritaan mi kin ni papaday ti abanag. Iso nga awan ti pagpainam. Sige. Loday tati ko na, Ma'am Elena. Pagyamanak nga rod no kasta. Anton, anya na ito nga inaramid ti anak mo? Pinagnaednan tay babae dito'y balay. Adamat katulong tayo. Ngam apayanas ka na mga lapay laang iti sabali at tao. Marga, kayat lang mati anak mo ti makatulong. Kan maysa, awan ti masnup apapanan jay tao. Iswa dito'y balay, tinalagip jay anak mo apangipanan kan ko ana. Sana bale, ta nagagatmet ngagtrabaho dito'y balay. Nakitak dayta. Ay, oray man. Amangan matkit dino ak tatakaw. San ka kumamata kasta, Marga? Ni Susan, kat napukawan iti asawa kan anak, idi nagbagyo. Agraman ti balay dakat nadadaal. Isu nga awan ti balay pagawidan na. Kat, Napagsaritaan mi kini Elena, ngagyan latan dito'y balay. Ket tumulong iti trabaho dito'y balay.
ket matangdanan. Anya? Iso pa'y manon ang maswelduan? Marga, awan ti dakas na iti dayta. Agtrabaho matjay tao. Isu atang danan tayo Ay, maksayanan ati pagsugal ko no kasta. Dayta pa nagsugsugal mo ti dakas, Marga. Imbes nga ipay mo itinasaya dayta kwartam, ngam isugsugal mo matan. Day talaang tiliw-liwak, Anton. Ad-adda maliw-liwa ka. No dayta kwarta nga isugsugal mo, kat itulong mula engan kadagiti agkasapulan iti tulong mo. Agyaman akin ka, Ma'am Elena. Gaputad da ka akatulungan mi dito simbaan. Tapno mapatib kartayo dagiti agladladingit. Dagiti naawanan iti ipatpatag iti bihag. Gapu iti napalabas sa bagyo. Juan, kabsat Gilbert. Adda kami latakin ni Papa as idadaan at tumulong. Kat ibagayo latan no anya dagiti maitulong mi. Nasayat kayo launay, Ma'am Elena. Kahit sa apay ko ma, tasaan kayo nga agbaliw. Apay kit din nga agbaliw kami. Si dadaan kay lata ko maamang ipaay iti tulong yo. Kadagiti kaskada kami nga agkasapulan iti tulong. Juan, Gilbert. Takas tamot ti agkakabsat iti apo. Saan ka di? Kaskada kami kin ni Papa. Adda mabalin mi iti bihag. Iso anas kunmot asaan mi nga ipaidam ti tulong mi. Ma'am Elena, Iso nga adda Gilbert. Tatumulong nga kada kayo a leader iti tunggal ministry dito simbaan. No kasapulan nyo ti kwarta, ibagayo laang. agyaman kami unay, Ma'am Elena. Kuna ni Papa, no aglaplapusanan ka, nasken mat nga ibinglayam dagiti ang kasapulan. Nang runa dagiti kakadwa iti pamati. Ma'am, Kat kastater aramidan tayo. Tumulong tayo as ipupuso. Asaan kat apanagin ko kuna. Anton, anyo ti kahit asawan dagiti tattao ijerwar. Apay ang nagado ti tattao. Kan, apay ang dekorasyonan ijay. Apay, saan mo naman lagi baka sangay mo ita? Ha? Anya? Agyaman ka iti anak mo. Tanalagip na nga ita ti kasangay mo. Kayat na asilibraran tayo. Ngam apay ang nagado ti tao di tarwar. Dagita'y tattawa na tultulungan mi kini Elena. Kat, Imay da, tapno kablaawan da ka. Iso sige, ingkagdigos katagpaleskan. Gaputan na kadkadlaw kaririing mo. ha? Alan Marga, saan mo kumapaayan ti anak mo? Makipasit kamit kada kami iti daytoy akasangay mo. Kablaawan ka iti panagkasangay mo, mamarga. May saak kadagiti tinulungan ni Don Antaw. Inikanak iti panggadag, kaputaawan apulos panggadag. Katawa may pakan ko iti pamilya. Iso tinulungan nak ni Don Antaw. Kat, Gimatang iti sukayag adaga. Kahit no addaapit ka, ibingayak ni Don Antaw. anya? Wain, dakil tinaitulong kanyak ni Don Antaw. Naragsa ka pa ng kasangay mo, Doña Margal. Ada isagot ko kan ka-apres ko ang prutas. Adoy nakabasket. Doña Marga, naragsa ka pa nagkasangay mo. Nag-bake dagiti babaya kamang ti simbahan iti cake aparakan ka. Adda iti lamisaan. Anya? Naragsa ka pa nagkasangayaw, Doña Margal. Ay, naragsa ka pa nagkasangay yo, Doña Marga! Agyaman ka na kayo amin. Agyaman unay. Mama, makita tiragsakan ka ita kasangay mo Wan, iha, kat mas naawak laeng. Taapay nga adu tinangtad iti regalo kanyak. Kat sa anak mo't ama nagtulong. Dayta ti pakakitaan na nasaya at ti bunga ti aramiden mi kini Elena. Ha? Agasam, Mama. Nagadua prutas ana urnong. Kat inta dagiti tattao adi maray iti kasangay mo. Kunada, nasayaat ka no dagiti prutas para iti salunat mo.
Uwan, kat agyaman ako na'y kadakwada. Tauray sa anak ama nagtulong. Makitak latta tinapudno apan nakilangan da kanyak. Kat naamiris ko arumbang gayam anasaya at matipan nakilangan ko kadakwada. Gapotay ti kalabas. Jakida kayat akasarita numabalin. Kat, agbalinda amin apagayam mo, mama. Nalakit ta saya atin yan tipan nakilangin nyo kadakwada. Uwan, iha. Ala, kas kada kayo. Sige, tumulong akmat kadagiti agkasapulan iti tulong ko. Iti kasta, ad-adapay anaragsak ti panaglalangan tayo amin. Nasaya at dayta na panunot mo, Marga. Mamarga, agyaman nak iti ado at tulong yu kanyak ha. Ngamin, ininot anaaklon kon ti kinapudno. Naaklon ko nga awanan ti agamak. Kat babaan day ta iti kanayon apanang patpatib karyo kanyak. Kan panangan andi nga yu kanyak. Basit laeng dayta na aramidan mi, Susan. Ti panangan andi nga imikan ka. Agyaman ak unay kada kayo a pamilya, ma'am. Managtulong kayo a pamilya. Kat sapay lako ma. Tati Diyos timang subad kada kayo. Susan, Sapay ko maiti Diyos. Taumat atidog pa'y tibiyagyo kan ni Sir Anton. Iti kasta, agtultuloy lata ti panang tulong yo kadagiti kas kanyak nga agkasapulan iti tulong yo. Manumot na bulan na saan ka anapan nakisugal, Marga. saanen Anton. Takas itinakunam idi. Itulong ko laangan kadagiti agkasapulan. Nasaya at launay. Nasaysaya at no kasta ti aramidan tayo, Marga. Iso akitam ti negosyo tayo. At adda na rumangrangay. Ngamin, mamati ak launay at ti Diyos ket supapakan na dagiti nasaya at nga aramid tayo. Wan Anton, mamati akmat iti dayta. Ket pagyamanan ta ti Diyos. Ta isulat ta ti mangidaldalan kada tayo. Tapno agtultuloy ti aramid tayo anasayaat. Husto tako na, Marga. Ket ituloy tayo latta ti tumulong. Nula ket ta adda maitulong tayo. Ken no kabailan tayo nga ipaay. Kasano, Gilbert? Agsubli ak manen ijay Cebu. Panawan ka manan. Maliday anak. Awan ti mabalin ko. Sikat tinangital ka ni Papa iti basit a negosyo. Kitnas kan a parang ayam. Uwan Elena. Di kan agliday. Tadan to aldaw asumurot ka kanyak ijay Cebu. Kan laglagi pam. Ay ayatan kalata. Nagasatak. Gapotay ti may satawan akaadam ditoy. Ket sinong batam ti ayat nga indarirag ko kan ka. Gaputan na saya at ka tao. Kat ituloy mo lata ti kinaman nagtulong mo, Gilbert. Kat kasta akmat. Takas ta tibiyag. Agtitinulong tayo para ititunggal maysa. Amok itan, Anton. Aga po siguro ta agar aramid tayo iti naimbag. Iso nga apitan tayo matan ti supapak na. Gaputa narang ay latta ti negosyo tayo. Kasi itintalak mo ka ni Gilbert. Naparang ay na. Wen, Marga. Iso nga ituloy tayo ti agaramid iti nasaya at itipada tayo at tao. Agapot nasaya at maet ti supapak na. Dumteng to ti tiyempo nga agapit tayo, no di tayo maupay. Juan Anton, iso asyak, tumulong aklata kada kayo iti anak ta. Katsapay lakuma, taumat atidog pa iti biyag ta. Tapno ad-adupay tinasayaat ama aramidan ta. Kunana iti Galacia, Kapitulo 6, versikulo 9. Isot gapuna, adi tayo kumamaumang agaramid iti naimbag, tadumtang to ti tiyempo nga agapit tayo no di tayo maupay. Bueno papagayam, di tan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag.
Insurat para iti radyo ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.